mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikoknona khurumjari masisu mayamgi ngahak pathanabagidamakta Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi mamingna Echathoiba wari asina hingliba amati laikhidraba kanagumbi amataga marirejadi aibana wakhana sagatcharaga tabiriba singi ngahak pathanabagidamakta semjaba warini Haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Echathoiba ayukki matamni diren amadi mahakki loinabi nurai aduga makhoigi masa nupa thoithoibaga punna makhoi yum amada lakli yum masita makhoisi matam khargi oina laigadoribani makhoina yum masita matam khar laigadobagi maramdi makhoigi yum ama nauna sari hana leramba yum ado sidok lamlaba matungta haujik maikhoina yum masida muk laigadoribani haribi yum masi ngahan waigi matamda makhoina hanasu leramlaba yumni yum masida leiba matamda makhoina yamna nungairataba amati lamgi karigi yamna pipana maram moraga atopa lam amada makhoina leiraba matungta hariba lamaduta yum ama saduna leikhibani adubu haujik makhoina sena sum paikhalakpadagi hariba Naharwan makoy lam leiraga sakhiba yum madu nattaba atopa yum amamuk sananabagidamagta siduraba matungda amuk nauna sagatgadoribani maram aduna yum adu saba loijiba phawbadi makoyna hana leiramba yum masida matam khara leirunabagidamagta lakribani adubu makoyna chatkhra matung yum mase yamna kuina thadoklamle chawrakna sahi nipan muki mayada thadoklamlabani maduki matungda yum masida amu halaktuna makoy matam khargi oina leiribani Asumna tauduna hojik yum masida makoina hek changsilakpaga yum adugi manungda makoina kari no khara thongba thakpa tauduna charnaba honari ayuki matamga oibaga mafam mado pungan ngali yum adugi akoibado harana makoina mi thaduna sengtok khallabanina phungko kokli direndi mi khara unagataba lei aduga makoigi yum sagatliba adudasu kari kamdore kadai phawba khumang chawsingadoribano kayam koina changadoribano amadi kadai ligina kadai phawba tawgadoribano amadi makoina porakataba polam chagam singaduna kadai waida thamgadoribano haibadu makoidi amata khanglaroi ai yawdrabadi aduna ai chattaba yaroi haiduna direndi chatkhre yum aduta nurai amadi thuithoiba makoyani khatamak lehauribani ashamna tawduna haujikti Nurai amati thoithoibana yum aduda leina makoisu kari tawsige haibado khangdabarina nuraidi mobile phone metuna leiri thoithoibana mahakki manakta sanari thothoiba chatpa kaba ngamlakpada ngairiba angang nipa macha amani nurai na mobile phone asum jenglingai thothoibana sanapot khara puthokuna adumak sanadon leiri phamung aduta asumna leiringai matam aduta thoithoibado karino mu ubugum jaga amada munna yengdun leiri aduga sanapot adusu kanagumba amada piri tawribadu nurai ubunati mahakti mobile phone aduta nungairaba film ama yemana maram moraga thuthoibana tawribado karimata ubunati adubu thuthoibana piriba pot ado kanagumba amana lawduna singbagi mawongda thoithoiba amadi makoyani yamna kanna lakna phana munari adamna torokpadu thuthoibana yamna kanna kaplaga mamada changsilai Mamana kaidorage haidun nurain onthorokpadadi thoithoibana hojik pairamba lakna phana tawkiba pot ado nuraina hek onthorokpaga makhada pup launa tarai nurai thoina khanjalluti mahakti uhoudabanina matamado thoithoibana kaplaga mahaki pot ado kanagumba amana munkhre haiduna pedrong ngangduna tamli nganglibado kari haribano haibadi khangti kharadi khangni magi poto mina munkhre hairibani aduda karano haidni yengthuklubadadi kanasu leiti Matambado nuraina thoithoibada kanana no ne isagi ponmuli baduwa ha kanana no adumna harakpata thoithoibana tu haiduna khutombi thilli mahana khutombi thilli maikai adudadi kanasu leibadi udi nuraina karaidana ne mana thilli basibo siro haiduna kangkhal ki chaikhok amadi kangkhal dagi haithiraklipa kangkhal ki machet khradasu thinduna yengdi adubu thoithoibana natti sitaleire haiduna khudombido adumak thilli tu haiduna Nuraina pare se haiduna angang wakhalni khaladuna mahakna thoina hena khandaludi mahakti mahana hauji yengniba film aduda aduma pungning changduna leiribani masidagidi thoithoibado sanaput adu pairaga mamagi manak nakna amuk sanakhri masidagidi thoithoiba karisu hairakkhidrei nuraisu mahaki film ado yaman nungani jengdun leiri
asumna leiringai tanja adumakada yum madugi atopa ka amada kariguma pot ama gorok launa tasinbaki makhola matai nurai khonal adu tabada haifetangdi khonjal tariba adomda haifetangdi yengthoki adubu mahana ubdi nati nurai thoina khandalude mahak film adu aduma gengdu leiri masigi matung matamde asum haukibana numidang wairamgi matam oisilakli diren to potai mayam ama mana masing mayam ama leiraga amuk mayumda halakli diren halakpaduta nurai amati thoithoiba yamna haraujari matam aduda diren na thoithoibu pangkhatlaga mahakna yamna nungaina wari watai kaya ama sari isa thoithoibadi hayeng chawraga ipana sodana afawba doctor amadi oihangani haiduna koilau lauri nurai simaduda noktuna ohensi haiduna direna prolipa polam charam singto mahak kanna lokthokpo holanari matam aduta nuraina kamai torage yumdu saba horabro hore misti laktana makoi gisu kari kaino tobo hore konia tobo hore madugi matungda lepten laktana khotana karino khuji konba habra karino yam hai madu toraga mathang haigilaka dodibani thabak tu anga ginatre khadi kuigida mali adu boina awar paptang lerakpada hairu sungwat watan thabak se gara sujin gadabani haidana haikibani nurai amati diren wari sanari ngai tansa adumakada nurai gi tungta kana gumba ma satkibado nurai na sahum phangbadagi mahaki matunglomda sat leithokduna jengroi adu kana amada di leiramdi diren di machanupa thoithoibaga onsinaduna pot ama munaduna saminaduna apa macha langaduna leibana nurai gi matungda kana sakki haiba ubajat nati matammarda nuraina kana nune tungda hojikta uwanglongna sakkibaduba nusi chilapa oredrane asumna wakhan khalingai nuraina amuk makha tarei yumdo kharathuna loirabadi phani aidi masigi yumse leibase kaya haidari hairi direna hoida kaya mu kuirune gene jara mai loisele jarakjinda makhagi saruktubu loirabadi mathakudi tamna mu loisan ba haibaduni makhagi sarukto leibe hek jabaga dumak changlaga dabani asumna wari sanarotona makhoi numidangi thong thangana tawkhri nuraina yamna kana chaksangda thong thakpa tawri aduka thoithoiba amadi diren gi laptop ado hangdoktuna karigumpa hingsap khara yamna kana holi matam adu thoithoibadi mamage manakta chatluge hairamlaga mahakti mamage manakta taping amuk lakli mahakna aduma lakka matamda ka amagi maya hek yokslapaga mahak chaplepi aduka karino khangdaba maron kayam slowly masidigi mahak ka adugi manungda sangkhri aduga mahakdi ka adugi manungda kana gumba amaga sanabagum yama nungaina sanadu leiri mahana porakpa sanapotchingdo amuk langthui amuk khunjan amada mupi tawduna makhoi ani do sanaba horakli matau asumna makhoi ani na yama nungaina sanadu leiri ngai direna mahaki nupigi manakta ising khara thakke haduna parap lakli thoithoibada leiriba ka adugi balapado yamna thoina ngalba nati adugi sumathakta pradar hada banina ka adugi manungda kana lei haibase thoidungna yengsiludi diren parap asum lakli aduga lakli badi su mobile phone mena lakli bani nurai na leiriba chakho madu hek yopsilapaga direna ising class ama tawduna ising ado filter dagi yaraga thaktingai direna angang ri udi krai chakre nanggi na ka chatlena chakhibani ne adum na hakun nuraina kaino haisibo angang di sita laktana adum na hakun dilen ising thalambadagi hari aduga karino hari besibo nanggi na ta angang do chakhibani hairi nuraina su lakti hairi masidagi di makhoi ani do iba pakhatna thoithoiba bu thiba horokli adum na makhoi ani na thoithoiba haiduna kauraga ka khuding changduna thirakpada thoithoibadi ngasai mahakna changkhiba ka adumakada sanaraga adumak leiramli madu ubada direna madi sida yamna nungana sanaraga leiramedana hai ibungo thoiba kari yunun ngisida sanarami sibo la papaga jara silo adumna hairakpa aduta thoithoibana maga sanaramli bani haduna khudombi thilli matamaru direna karano haidin chengthukubada kanasu leiramdi adubu thoithoibana di magani haiduna aduma khudombi thilli masigi matung roinasu direnda ngasai su mahakna phamga sanadingaida magi sanapoto lai haidana ingonda hai karana lakribano haiduna hangdubada khudomi thilaga tu haiduna ahangbada thilli agakse kaidorobuno khangdi haiduna khumi matamaro direna hera anga singaktan matumda sanaba sidimogi hebit nidana la adumna hairaga thoithoibu
ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ "ꯍꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ "ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯒ ꯃꯔꯥꯏ ꯇꯨꯝꯖꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯝꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯞꯄꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ "ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯞꯄꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅꯔꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ "ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯂꯨꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯄꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯪꯒꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯈꯨꯁꯥ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯁꯥ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯁꯥ ꯃꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ?" ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯍꯣꯏꯗ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ "ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯆꯨꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ
yum aduda sum lesin basu taladuna mahaki machanupa Thoithoiba puduna ngahak koithokluge kladuna mahak yum adugi mapandagi tholakhi aduga thongalomda throklaga kari kari leibano khanduna khul adugi kaithen macha adomda lakli pochai khara sulaigi khladuna mahana sum lakamatamda miyoi khara thengnai miyoi sing aduna nuraida nangu nurai natrone haiduna hangi nuraina su hoi mani haiduna khumi aduga nuraina proliba angang aduna mahakini haiduna masak takli matam maduta lakli miyoi sing aduna nangbu karai chakki haibano haiduna hangmada khulgi kaithen machada chalibani haiduna khumbadagi adudi lambi manare haiduna wari sana sandun lakli matam aduda nuraina mukhoigi imungda ngarang thukliba thoguk sing ado paw tamduna khangalli madu tabada miyoi sing ado tumina ngahak leraga hairi ibi manurai nangbu nakhoi yum sigi maramda kari amata thidoktabida lairam tilam amati yengdabida nakhoibu hekmak changshalaga lairibrane nakhoina yum masil lairam daida amaiba amaibiga amata yengdabra haiba noikhoibo as inia yengdi kaidorobjano as nakhoigi imungsidane laikai asigi yamna haiba maiba ma lai sanadami haidana mayamna pharaga phukhiba lei amaibado khunsil leiba yaroi haidana thanthokhiba kuire aduga nakhoina migi lai chana pham oi phijum da nakhoina amuk leisaliba as soidre noine o phumda tagadi ko harak ro pham adu ta adu nurai di kokchau bi kakri karino harisibo migi yumda bu lai chana ba yara haiduna hangi adubu nupi aduna karigi yadani nakhoina yum masa thadok lano matungda mahaki mayum oduna yama nungai leiram labani yum masigi yana kha yengunda kira ba kayani mahana phumlum liba haiduna khummi madu tabda nuraidi hena kiri yum aduda matau karamna sangsat kadoribano haibadu bawda ma kirabani masaki matung nurai khulgi kaithen macha yorakpana kaithen macha adutta kari no kharasu chari adum tawduna phana kuina leiramna matungda maha jumlumda mu halakli tasengna maha jum adugi manungda changbado kirabani tallabani nuraina maha ki macha nupa adubu makhut samduna tamatamna chalhalli Thoithoibana makut samduna challingai matam maduta Thoithoibana tungda haifet jengtuna nui nuraina kari leba jano haiduna tungda wonthokuna jenglubadadi kanasu leiramdi masidagi ti nuraina Thoithoibabu pamkhatlaga tungda kari lei haiduna hangi matam maduta Thoithoibana asida akhoi imanaba mayama lei haiduna khumli base maron suna khumbanati matam maduta nuraina karaidagi namanabano haiduna yengthuklui adubu kanasu leibadi udi matam maduta Thoithoibana makutto tingthoktuna lao haiduna kawbagi mawong tawi adubu nuraina makut ado tap phajanduna adamain tawganu tawhite ko asidine nangi namanaba nati nangi namanabadi aikhoigi yumda lehawba ngaktani asumna haraga nurai kina imungdomda parprap changsinki aduga thongado gamlawno ngasali adumna thongado hek ngasankibaga thongruda kanagomba ma domlawno jesankibagi makola matai nurai masa ado swai lawi thong aduda kanabu ji chechilakadoribano masidegedi mahakna thong ado khajitang kathoklaga papalomda jengthoklui adubu kana amatadi leiramdi nurai pakhatpa ma kalona na mahak imungdomda parprap changsillaga mahana prokliba haibadi le bolom cheram singado mafam sana thanamlaga mahak magi karomda parprap laktuna Thoithoibabu phamung adugi mathakta thangatuna thami aduga Thoithoibada tapna hangi nahangna uribado kanano haiduna matam aduda Thoithoibana ma haiduna adumak khumli matam aduda nuraina mado kamai tawi masak phajabra mi ngobra haiduna hangi adubu Thoithoibadi mamana hangli wahang ado karino haiba gyan tadi matam aduda nuraina mahak masamdo kamai tawi haiduna hangi aduda mahaki machanupa Thoithoibana mahaki masamadu paiduna tai arduga mahakna su mahakna uriba miyoi adugi saktamado haibeti takli mahakna uriba mi ado mamit lawi arduga masado yamna wangi aduga amuksu pi haibesimati nuraina Thoithoibana tabli tamliu pawrudagi khangli madu khangmuda nuraina wakhana sakatpada tasengna mado but amani haibese khangli madu khangmuda nurai akoibuda koilei leduni jingi aduga makhutna su ahangbuda koi hai adumna tawbudu uraga Thoithoibadi hauna nokli matam nuraina Thoithoibada karigi nolibano haiduna hangi Thoithoibana haita karino wa mayam su nganglaga khudombi thinduna madi asumda leiri haiduna takli nurai swai lawi karino haribasibo haiduna nurai phamungruda makhong phat thangkatlaga Thoithoibabu konsallaga nang
maga sanaba yaroiko haiduna Thuithoibada mamana ngangli Thuithoibasu ngauri phairi angangnina hoi haiduna khumi tuka muksu kapli mamagi mataw adu kirakladuna matam aduda nuraina kigano haiduna themjinbiri mataw asum yum aduda leiringai nungthilgi pung ani muk tarakpa adawaita nurai yum adubu yengthoknabagidamakta amaiba amabu tananabagidamakta mahaki mapamda chatlusira haiduna khalli adubu haidru wafam masi diren ta hana haidabadi yaroi diren gi wa matang ta khigi kladuna mahak leiribani adumna leirigai ki tanja adummakata sumang domdagi kanagumba miyoi amana ibema haiduna kaurakhi khonjal adu tabadu nuraina kananoni kauribasibo asomna khallaga mahakna mapana tholokto yengubadadi kanasu leiramdi matam adu nuraina haujikidubu ibema hadna kaurpana tabrani aigi wakal narani oiroida asumna nuraina wakal khandro leiringai chakchang lomda glass makhada takhibagi ahoba mokolama takhi khonjal ado tabada nurai yamna pakhatna thoithoiba haiduna kauraga chensanki aduga mahakna magi ka aduda yenglubadadi mahaki masa thoibado leiramdrei masidagidi nuraina Echathoiba haiduna kauraduna chakchang lomda lakpadadi chakchang adutta thoithoibadi ising mayam ama haidoklaga waitei tu sanaraga leirami madu ubada nurai chenselalaga nana toribasi karino sumana kana taw haiduna hangi matam adutta thoithoibana kudomi thilaga mana taw haini haiduna kudomi thinduna hairi nuraina ma haibu krano ma ko bomta leiti ai tawgi yengu haramlaga nuraina kudomi thiliba adwaita thangama paraga koi hairi adubu karimta leitabadumna ihang hangi madu uba Thuithoibadi kiman khibana mahakti yamna kanna kablakle adumna Thuithoibana kablakpaduda nurai chenselli adubu nuraina chenselluba Thuithoibadi maning handuna mahakti chengkhige tawi nuraina tap konsenduna faraga nanga toribasi karino ha imabu kari weresige asomna haraga Thuithoibagi makut masamo libasindo loina mahamtokpiri aduga maninglomda puthoroktuna masado iruja maithajabiri adumna tawringi matam maduda nuraigi matungda mahakna pairamba thangado kanagumba amana paikhatlaga mahakki manakda chanakpagum thangado malangda paiduna lakli nuraina tungda sahum ama phangni haiduna satlai thuklubada thangado mahakki manak makada kudrok lawna tasinki maduba nurai khangprek khangduna ima kaino siri thang asibu kanana lengakliba chano asumna khalaga kule lido jengpada Thuithoibana tu manani hairi nurai ipa pakana thangado taplangwa loksallaga khongpakna nesendu thami maduki matungda Thuithoibabu irujaba loraduna thangado paisallaga ma imungnomda changakle aradoga thang soriado mokhoigi ka adugi kachilamada haibadi chaksangi kachilamada thanamlaga mahak parap magi kalomda lakli asumna laklaga nurai da Thuithoibugi choliba masado taithoktuna leiringai diren so halakle diren halakpa adutta imunga kansilaktri diren bu nuraina kanna kauraga yum masa yama tamnare ai leba ngamlaroi thang su payaklaga engono thingde tawi haiduna angaubi gum koilaw lawnu tamli maru tabda direna ai si office tagine yama tension laina lakliba jani ko ngahaka tumina layu asumna hairaga direna mahaki yumgi yumjawda thariba sofa aduta he phamthakibaga nurai yamna kana lawrakhi matam aduda direna kaidawre haiduna kamunga chenselubadati yamna angakpa ama thengnakhi wari asigi ahanba tangkak matang asida losinjari mathangi tangkaktana kari kamdorokpagi haibutu mayam punna muk ngaiminarasi mayam boruribada mukka hana khurumjari